Applaus läheb alati rahvasse! Thank you.
raske kropp sai mööda. Sain paarist meest mööda, nad tulid ratas ka.
soovitada. Siin mingi 70 tundi ära. Ei kavatse kõik käida. Lihtsalt sõidetas siin grupi eest ära. Jah, ei nii. Jope on puhu. Tõmbame jälle veidikene. Sõites.
sain selle grupi kätte. Tubli ole! Thank you.
Kesti rõpud. Finiši, kurat, kõigile vähe! Jalg on hea, tekis vale hetk.